Eskritór Sérgio Quintas konsidera Luciano da Conceição uza oportunidade prenxe programa Grande Entrevista GMN hodi insulta ema seluk. Programa Grande Entrevista GMN iha loron 12 fulan Fevereiru tinan 2026, ko'alia kona-ba asuntu plajiarizmu, risku ba Timor-Leste. Nune'e GMN konvida fonte rua, husi parte akadémiku, Vítor dos Santos, no sosiedade sivíl, Luciano da Conceição, Timor Maubere. Iha programa ne'e atu ko'alia jerál kona-ba risku plajiarizmu ba Timor-Leste. Maibé iha programa ne'e, husi parte sosiedade sivíl, Luciano da Conceição ko'alia espesífiku liu fali ba livru Liurai Veríssimo nian kona-ba Saya Mati untuk Kemerdekaan ne'ebé hakerek husi Sérgio Quintas. Tuir Sérgio Quintas, iha programa ne'e, Luciano da Conceição ko'alia sees husi tópiku ne'ebé GMN prepara. Programa ida Grande Entrevista ne'ebé maka hala'o husi GMN horisehik, konvida Luciano da Conceição ne'e ultrapasa ona kona-ba matéria ne'ebé mak nia ko'alia, liuliu plajiarizmu. Espasu ba iha média sira-ne'e, kuandu fó ba ita ne'e, ita ko'alia ho matéria ida ne'ebé mak klaru, lalika temi fali indivíduu ida ka, ou ha'u rasik, ha'u-nia naran, ha'u la iha ligasaun ho kona-ba plajiarizmu ne'ebé maka GMN foti iha kestaun Grande Entrevista ne'e. Ha'u mós preokupa tanba saida maka pas iha momentu wainhira Luciano halo keixa ba iha Ministériu Públiku, depois iha kalan ne'e kedas GMN fó kedas espasu ba Luciano da Conceição para atu esplika de'it kona-ba matéria plajiarizmu ne'e, maibé temi fali ha'u-nia naran kona-ba livru, ida-ne'e mak ladún di'ak. Maibé ha'u agradese tanba GMN mós fó espasu ba ha'u para tenke esklarese katak ba Luciano da Conceição ne'e, nia personalidade ne'e inkapasidade atu esplika kona-ba matéria ida-ne'e. Tuir loos, nia esplika de'it matéria em jeralmente, labele kahur ho ha'u-nia naran ka ho livru ne'e. Kona-ba atu rezolve problema kona-ba livru ne'ebé mak ha'u hakerek, entidade Estadu, liuliu Ministériu Públiku, ne'ebé maka nia uza nia direitu keixa ne'e, nia hato'o tiha ona, husik ba Ministériu Públiku sei haree, será que iha duni falsifikasaun ka, iha duni manipulasaun ka, iha duni buat ida plajiarizmu ka, ne'e kabe ona ba kompeténsia Ministériu Públiku nian, labele espasu ne'ebé maka iha hanesan Grande Entrevista ne'e, hodi aproveita halo fali insulta ba ha'u. Ida-ne'e ha'u sente ladún di'ak. Antes ne'e família husi masakre Muapiti ne'e mós hato'o ona keixa ba Ministériu Públiku, hasoru eskritór Sérgio Quintas relasiona ho livru Liurai Veríssimo nian kona-ba Saya Mati untuk Kemerdekaan. Tuir família husi masakre Muapiti ne'e, eskritór Sérgio Quintas falsifika istória no tenta halakon istória luta-na'in sira-nian iha munisípiu Lautém durante iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Antes ne'e livru ho títulu Liurai Veríssimo halo ona lansamentu no sirkula ona iha merkadu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.